Wawasfumu lero ndafuna ndikambe mbiri ya Samia Suluhu, president wa dziko la Tanzania. Samia Suluhu anabadwa mu chaka cha 1960 pa 27 Januwale. Samia Suluhu anali mtsikana wanzeru kwambiri makamaka pa nkhani za maphunziro, ndipo Samia Suluhu anamaliza maphunziro ake mu chaka cha 1977. Samia Suluhu ndi mkazi amene ali ndi degree komanso diploma. Samia Suluhu ankafuna atazakhala lawyer kapena msilikali. Awa anali masomphenya ake ali wang'ono, koma mwayi unamugwera ku UN, ndipo Samia Suluhu anagwira ntchito kwa nthawi yayitali ndi UN. Mu chaka cha 2000 anayamba kupanga zandale, ndipo anali mtsikana wa masomphenya kwambiri. Anali mtsikana amene anali masomphenya owala ku nkhani za ndalezi, ndipo anthu ambiri ankamukonda pa chidwi chake ku nkhani za ndalezi. Kenako John Pombe Magufuli anaganiza zomwirana mu chipani chake kuti azigwirira ntchito limodzi. Mu chaka cha 2015 Samia Suluhu anakhala first female vice president mu dziko la Tanzania. Monga mukudziwa, chipani chake ankalamulira ndi John Pombe Magufuli, ndipo Magufuli anamusankha Samia Suluhu kukhala vice president wake. Ndipo anthu ambiri a mdziko la Tanzania anali okondwa chifukwa cha khalidwe lake labwino komanso ndi chidwi chake pandale. Patapita nthawi pang'ono, John Pombe Magufuli anamwalira mu chaka cha 2021 pa 19 Machi kapena kuti Marichi ndi nthenda ya COVID-19. Komanso mphekesera zikuveka kuti Magufuli anachita kuphedwa ndi mayi Samia Suluhu. Tizakamba nkhani imene tsiku lina televizini zambiri yake. Atatenga boma, Samia Suluhu amayendetsa bwinobwino dziko lake, ndipo anthu amamuyamikira kwambiri kuti ndi mayi wachitsanzo. Koma tsiku lina zinthu zinasintha pamene zinthu zinayamba kukwera mu dziko la Tanzania. Mafuta a galimoto anayamba kusowa, zakudya zinayamba kukwera, ntchito zinayamba kusowaso. Izi ndi zimene zinapangitsa anthu kuti atembenuke Samia Suluhu kuti ayese boma lina. Monga mukudziwa, ku nkhani ya democracy munthu amasankha amene wamfuna, koma Samia Suluhu anagwiritsa ntchito mphamvu zake kumanga anthu amene ankapanga nawo mpikisano wa president. Anthu analibe okhumudwa, anasowa chochita. Kenako kunapezeka zakuti Samia Suluhu panalibe munthu opikisana naye. Obviously Samia Suluhu anawina mobera mavoti. Izi zimene zinapangitsa kuti anthu a dziko la Tanzania adani naye ayambe kumacha. Samia Suluhu ataona izi anaganiza zotumiza asilikali kuti anthuwa azawombera ndi kuwapha. Pamene tunena pano, anthu osachepera 2000 aphedwa mu dziko la Tanzania, ndipo anthu osachepera 3000 avulala mu dziko la Tanzania. Ndipo Samia Suluhu akuyembezera kukayankha mulandu ku International Criminal High Court. Apa tikudikira kuti mulandu umenewu utha motani, koma anthu ambiri mu dziko la Tanzania afa.